Echonan 13, Barnabas i Saulo ta wòrdu apartá pa e trabou di Dios. Awor tabata tin na Antiokia, den e iglesia ku tabata ayanan, profetanan i siñadónan, esta, Barnabas i Simon, kende tabata wòrdu yamá Neger, Lusio di Sirene i Manaen, kende a wòrdu kriá huntu ku Herodes e tetraka, i Saulo. I miéntras ku nan tabata hasi nan sirbishi na Señor i tabata yuna, Spiritu Santu a bisa, Apartá pa mi Barnabas i Saulo pa e trabou pa kual mi a yama nan. E ora ei, despues ku nan a yuna i a hasi orashon i a pone nan mannan riba nan, nan a manda nan bai na e isla di Cyprus. I asina, siendo mandá dor di Spiritu Santu, nan a bai Seleucia, i for di einan nan a nabegá bai Cyprus. I ora nan a yega Salamina, nan a kuminsá proklamá e salabra di Dios den e snoanan di e hudiunan. I tambe nan tabata tin Juan komo nan yudadó. I despues ku nan a pasa dor di henter e isla te na Pafos, nan a topa un tal mago, un profeta falsu, un hudiu kende tabata yama Bar-Hesus, i kende tabata serka e prokonsul Sergio Paulo, un hòmber inteligente. E hòmber aki a manda yama Barnabas i Saulo i tabata deseá di tende e palabra di Dios. Ma Elimas, e mago, pasobra ta asina su nòmber ta wòrdu tradusí, tabata ta kontri nan i tabata trata di kita e prekonsul di kere. Ma Saulo, kende tabata konosí komo Pablo, yená ku spiritu santu, a fiha su bista riba dje i a bisa, Abo ku ta yen di tur engaño i malisia, abo, yu di diabel, abo, enemigu di tur hustisia, lo bo no stòp di hasi e kamindanan rekto di Señor bira korkobá? I awor, mira, man di Señor ta riba bo, i bo ta bai bira siegu i pa un tempu lo bo no mira solo. I mesora tiniebla i skuridat a baha riba dje, i e tabata kana rònt ta buska hende pa leia na su man. E ora ei e prokonsul a kere ora ku el a mira loke a pasa, i el a keda mashá strañá di e siñansa di Señor. Na Antiokia di Pisidia. Awor Pablo i su kompañeronan a nabegá bai for di Pafos i yega Perge di Pamfilia. I Juan a bai laga nan i a bolbe Jerusalèm. I di Perge nan a sigui bai i a yega Antiokia di Pisidia. I riba dia di sabat nan a drenta snoa i a bai sinta. I despues di lesamentu di e Lei i e Profetanan, e ofisial di snoa a yama nan bisando, Rumannan, si boso tin un palabra di eksortashon pa e pueblo, papia numa. I Pablo a lanta para, a hasi un seña ku su man i a bisa, Hòmbernan di Israel i boso ku ta teme Dios, skucha! E Dios di e pueblo Israel aki a skohe nos tatanan i a engrandesé e pueblo durante di nan estadia na tera di Egipto, i ku man poderoso el a saka nan for di ayanan. I pa un temporada di mas o ménos kuarenta aña e tabata tin pasenshi ku nan den desierto. I ora ku el a kaba di destruí shete nashon na tera di Kanaan, el a parti nan tera komo herensia. I esei a tuma mas o ménos kuatershent i sinkuenta aña. I despues di esei el a duna nan huesnan te na profeta Samuel. I despues nan a pidi un rei. I Dios a duna nan Saul, yu hòmber di Kis, un hòmber di tribu di Benyamin, pa kuarenta aña. I despues ku el a kita Saul, el a lanta David komo nan rei, di kende tambe el a duna testimonio i a bisa, Mi a haña David, yu hòmber di Isaí, un hòmber konforme mi kurason, kende lo hasi henter mi boluntat. For di e desendensia di e hòmber akí, di akuerdo ku e promesa, Dios a trese pa Israel un Salbador, Hesus, despues ku Juan a proklamá promé ku su binida, un boutismo di repentimentu na henter e pueblo di Israel. I ora Juan tabata yegando na fin di su karera, el a bisa, Ta ken boso ta pensa ku mi ta? Ami no ta e. Ma mira, ta bin un despues di mi. di kende mi no ta digno pa lòs su sandalia for di su pia. Rumannan, yunan di famia di Abraham i esnan meimei di boso ku ta teme Dios, ta pa nos e palabranan di salbashon aki ta mandá. Pasobra esnan ku ta biba na Yerusalèm i nan gobernantenan, kendenan no a rekonosé ni e, ni e palabranan di e profetanan ku ta wòrdu lesá tur sabat, a kumpli ku esakinan dor di konden'é. I aunke nan no a haña den dje ningun kousa ku ta meresé morto, nan a pidi Pilato pa e wòrdu matá. I ora nan a kumpli ku tur loke tabata skibí tokante di dje, nan a bah'é for di e krus i a pon'é den un tumba. Ma Dios a lant'é for di e mortonan, i pa hopi dia el a paresé na esnan ku a bin kuné for di Galilea pa Yerusalèm. E mesunnan ku awor ta su testigunan serka e pueblo. I nos ta prediká na boso e bon nobo di e promesa hasí na e tatanan, ku Dios a kumpli ku e promesa aki na nos yunan dor di lanta Hesus for di e mortonan, manera ta pará skibí tambe den Salmo dos, esta, Bo ta mi yu, awe mi a engendrá bo. I enkuanto e echo ku el a lant'é for di e mortonan, pa no bolbe mas korupshon, el a bisa asin'akí, Lo mi duna boso e bendishonnan santu i sigur di David. P'esei e ta bisa tambe den un otro salmo, Lo bo no pèrmití bo santu mira korupshon. Pasobra David, despues ku el a sirbi e propósito di Dios den su mes generashon, a bai sosegá i a wòrdu derá serka su tatanan i a mira korupshon. Ma esun ku Dios a lanta no a mira korupshon. P'esei, sabi anto, rumannan, ku pa medio di dje pordon di piká ta wòrdu proklamá na boso, i pa medio di dje Tur esnan ku ta kere ta hustifiká di tur kos, di kualnan boso no por a wòrdu hustifiká dor di e lei di Moises. Tene kidau anto, pa loke a wòrdu bisá den e profetanan no bin riba boso. Mira, boso, hasidónan di bofon, keda strañá i peresé, pasobra mi ta hasiendo un obra den boso dianan. Un obra ku boso lo no kere nunka, ni maske un hende konsta boso di dje. I ora Pablo i Barnabas tabata bai, e hendenan tabata roga nan pa bolbe papia e palabranan aki ku nan riba e siguiente sabat. Awor ora ku e sirbishi di snoa a kaba, hopi di e hudiunan i e proselitonan ku tabata teme Dios a sigui Pablo i Barnabas. Kendenan tabata papia ku nan i tabata animá nan pa nan sigui den e grasia di Dios. I e siguiente sabat, kasi henter e stat a reuní pa tende e palabra di Dios. Ma ora ku e hudiunan a mira e multitutnan, nan a bira mashá yalurs mes i a kuminsá kontradesí e kosnan ku Pablo tabata papia, i nan tabata ta blasfemá. E ora ei Pablo i Barnabas a papia ku tur frankesa i a bisa, Tabata ta nesesario pa e palabra di Dios wòrdu papiá ku boso promé. Ma komo ku boso ta rechasá esaki i ta husga boso mes indigno di bida eterno, mira, nos ta bai serka e paganonan. Pasobra asina Señor a ordená nos, esta, Mi a pone bo komo un lus pa e paganonan, pa bo trese salbashon te na e finnan di mundu. I ora ku e paganonan a tende esaki, nan a regosihá i a glorifiká e palabra di Señor. I tur esnan ku tabata destiná pa bida eterno a kere. I e palabra di Señor tabata wòrdu plamá den henter e region. Ma e hudiunan a instigá e muhénan deboto i prominente i e hòmbernan lider di e stat. I nan a kuminsá un persekushon kontra Pablo i Barnabas i a saka nan for di nan teritorio. Ma nan a sakudí e stòf kita for di nan pia komo protesta kontra nan i a bai Ikonio. I e disipelnan a wòrdu yená ku goso i ku spiritu santu.